tꯧꯗꯅ ꯄꯤꯔꯒ Okay, let's go. Tam karak pa na matuwa naman eh. Aish! Hi! Sidi mafam chari he. Sida na koy sakum oy ba, si urum lang ba. As pot paite ko. Okay. Target ta. Adu mafam chana ka wai da thajigi ne mafam sum yengai ni. Pambi mu ju tharami sida. Yam phai sum bu tharam ba ji. Sida no bu tha ma le simudi. 고속도는 다르네. 아두가 시담주 다래 시담주 나시kumbo objal हम주 थारे पंबी जेनो ओनो बखरगरदी दुम थारे कोई साइ खर नकनाबा कोई साइ लेकाय हाय थारे आसिदा जो अनो बम थारे याम फरे संगमन पिक थनबा ऑक्सीजन ना हा लाउदना वा कादना लैबा मफम अमदी ओरकनी हायबगी थाजब लै सिदा जो म थारे उयुंग पंबी सिदा जो म लैरे उयुंग पंबी Asitama laire uyung pambi sida laire uyung pambi fajare upambi na pik thalakpa lamdam mama oirasanu mayamna tharamba upambi sigi marakta aina yumdagi pujarakpa forest department dagi nateko aina yumdagi pujarakpa upambi asi matanga swaida yungamba yabagi mafam leiba jala habta yengamge matang chana nong marakta tharam loi hore aduga sida ma pambi ma kange si pambi kange ko si pambi kange sigi mafam sida Kangabnina sigi mafam sida si yung sanjarage sidi almost kange ataina hauraga ma kange dana sa kangabo tu loi kange adi maju horokpa yaba aduga aigi ju thaba yaba mongda saida yung jallamage maju hauraga na haure phuktal roge ba hauraga na haure horokta gana horoktre khuna khotka doini natragana chaite kumbamna kholaka doini aidi ngasi je thang ten hena tena amti yauroktre khuna khotka doini yengmina se myam punamak moina kaga tauram mamnina saje laibakti homane ba sina phadone ba ai da champra pambi mayam le sinlaw mayam purumak pamadi habiro champra pambi edum ai bijarake khulai puru karak pudo itomda karak pang khulai do yada ba la daddy is here ko mone mapung marai pharak tana nasung na mana baga koy sum hobom do na tai chadre ba nangi ko na sung na mana ba panmin naraktana chaumin naraktana neiro ko santi hapa ju kana do na tro shi dana santi hapa ga Dari makhongdadi hapchandre dari makhongda hapchalro mu sigadi chaini na ring bande lendi santi ju leirame matang chana mai hinjau aduna ko nangi sing ma singi pan phajana thingbiramam mai ngasai pambi akang unu sile mai ju chance ma leibre yengmina si chongak pram mayon chongpe yengmin sai da tharamba pambi mayama atope silnaw singa tharamba pambi mayama mayon loi chongre adu sisna sai proposal santhi suma hape nong tarak pakan dai singdo sida chendaraga phajana leirani aduga makha chendagara ro khara chotla leihorani aduga hapu chengbu khara sum makhong jida mai Omjana bagi mawong da khara dum yam kan thamjan da bida nere santhi khara hape santhi ju tan chana asida sanna bastu tole me khut yam mote smile nong tarak bagi chance yam wang le nong taraga sing mai cha jarani adu natragana sida sing leibre yengu ge sing leiramagadi kalla karake sing leitragana nong na cha jarani atopa pambi mem hore yam phai sida barap lagi jom tharame ising lai bring minarasi ising do leiramagadi leiramdrakan nong na saijarani aduga sigi narak mongsong sida kumdara sidagi ising shoge sidagi bottle han thirogi ge coming si daddy ki pambi ne nong modi mahi jaba ohi warkani si santi mayam ni kha chola lamalore
ꯁꯟꯊꯤꯉꯩꯁꯤꯅ ꯃꯣꯏꯆꯔꯗꯣ ꯔꯦꯇꯦꯟ ꯇꯧꯖꯔꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯂꯧꯎ ꯁꯤꯡꯎꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯝ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ